Helangpi Farm IB along jasemet pherangke amei kepha labang ke kopine isi asong pen kepha lapu kali. Dak abang ke song chipupe, adhorom chipupe pen pensi dak pini ke Karbi ma Karbi pu amen pensi jasemet ke pherangke amei phalo. Lapen amei kepha nangkok athe abang lahelo, Sarthe Phangcho alongle Chiri ingkoi ra isi alongle abang aron re pen cheraidet pu labangso alongle alam chethanlo pulo tangte pini Karbi Anglong adangpi abang ke kachinine abang ke avelo. Konat adim ma pu abang ke charju tahai seta Sarthe Phangcho alamlo pulo tangte kopi alamlo pu abang ke jok kachinilo labang ke longle alam ke. Lasi jasemet pet Sarthe Phangcho alongle alam chethan damlo pulo tangte pini jasemet kedamtang atomo pensi nangchengpo. Labangso alam ke nangkecheng jasemet abang ke lake 1986, ningkan 1986 aningkan pensi nangcheng. Labangso alongle jasemet pet ke ahokpet ahemphu ke inut inglong oso Sangma Sangho si chepahemphulo lapen labangso alongle along non ke kedobom aron re pen kacherai atum jasemet ke Paramananda Bhagat lapen Ramayan Chauhan lapen non abang ke dak don sirkep ke leroklo rokom mohet netum dak ARO office pen kevang abangphu atum aphan kachingki dun ateng pulo tangte don sirkep abang ke leroklo. Seta ahokpet abang ke Paramananda Bhagat si dak ke alongle abang ke kechengsi abang ke dak cherailo. Lasi alanglitum dak longle nangkacherai abang ke, ha nangkecheng abang ke, ahokpet ke dak le nangkedo nangkecheng kali. Alanglitum ke dak hala nangkecheng ta laso dak Gulai pu laso Kupri akung, lapu, halapu alongle alongsi alanglitum ke kedo. Pen halapu alom alanglitum aphan eviction nangklemlo. Athe dak ta aron re pensi kedo. Si hadak pen nangbe amatsi dotap dophu lapu adim aklong pu chiribom chiribomlo amatsi lam non labangso Chiri ingkoi ra isi alongle along dak ke ingram ai si do, pine katiki lapuson ta avedet amatsi dak theklonglo amatsi alanglitum abang laso ale cho-enlo. Nelitum aphan dak kedo kethak adim nangpektha lapen nelitum tikipo lapen kopima kelong abang ke chethak nang pu abangsi ahemphu aphan pakroilo amatsi dothip. Aphi asangma sangho atum abang dak dodelo, along prek cheterekpo pulo, dak Phangcho sangho pen ke jirpolo, amatsi alanglitum si longle chepachoilo, laso longle kechepachoi ta dak ARO office pen Mondol SK atum vang pame pun peme rat thekprong alo aron kedo-an pechoklim pensi alo ta chepajirlo, longle ta chepajirlo, choklimlo. Laso aphi abang ke la non kedobom so Bhagat pen Chauhan atum abang laso longle opo pu alangtum lamchak chipilo, seta o-edetlo. Longle ke-oji ke aphi alamlo, alanglitum abang ke jasemet Hamren court alongsi lamhoi nangpidamlo. Lamhoi kipidam abang ke laso longle along ajoine pen kachechok chetheng dokoklo, lapuson pine suluk sodak dokoklo pusi lamhoi pidam. Amatsi ha court pen abang ke longle ahemphu Sarthe Phangcho aphan notice nangle thuroklo. Ta hadak court along chingsai ahut abang ke chechok chetheng do ma pu charjulo pu party, first party, second party pu doji. La hini butung aphan ta arjulo, arju pen abang ke pilo, chechok chetheng ave pu abang si alam klanglo. Aphi abang ke longle alam ke pulo. Amatsi court pen pulo, longle alam ke pulo tangte lake court pen le kelang nang kali. La kelang abang ke dak ARO office dolo, circle office dolo. Si aphi circle office along vangthulo, circle office along laso alam chingsailo. Kadokave langthai pen abang ke Sarthe Phangcho aphan ke alongle kahodai tanglo kente. Ahemphu alanglilo kente, kadokave alo chokthailo kente. Pulo Sarthe Phangcho aphansi alongle kepi nangpo pu abang ke alam pangdaklo. Ta laso aphi anta alanglitum abang kroikrelang. Hamren a-court along puthot lamhoi pidamthulang alanglitum. O-e laso bangso longle kacherai aphan. Puthot court along ingsaithulo lata longle aphuthak abang ke lake council langpo, matangte dak circle office langpo. Puthot pangdakthulo. Laso aphi abang alanglitum dak Sarthe Phangcho aphan alongle hodai kok pen abang ke alanglitum laso alam kroi un-e joi un-e si alanglitum ha Guwahati High Court along ta case pidamthu choklo. 2011 aningkan, 2011. Guwahati High Court along case pidam chok aphi abangke dak penang achirding chedanlo. Pen hadak aphi court pen lamrai pilo. Lamrai kipi ke lahelo. Karbi Anglong arlo alongle phelang aputhak abangke lake jasemet ke council atumsi langpo, lapen English pen kipu appellate authority pu do. La appellate authority abangke lake Karbi Anglong Autonomous Council helo. Lasi a-case ipidam ke laso abhogot atum ke, Chauhan atum ke. Lasi alanglitum jongsi kopine court pen alamrai kipi along aning kangsamse dolang pulo tangte, alanglitum ke kachingki dam nangji abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council Executive Committee doji. Laso Executive Committee alongsi alanglitum ke puthot ning kangsam kangsamse alam ke daksi chipinpur dam nangpo. La-anlo. Lasi appellate authority abang Karbi Anglong Autonomous Council aphan pidet aphi abangke council atum keklem nangji abangke hearing hang nangpo, hearing hang pen alanglitum longle a-documents abang chipi thek ma, chipi thekthe ma, chepaklang thek ma, thekthe ma, la-an avelo patini nangke. Batahini abang hang nangpo, la batahini angbong pen jongsi cheklangdundedet ma tangte, a-documents abang chepaklang thekthedet pulo tangte, labangso alongle along abangke langdun ke doji aron abangke avelo. Ma la-an angdeng ta nanglele ta nangji pulo he, ahokpet abangke non la ningkan 30 sose la-an ajak ke vangve ta nangji pulo. Voiphit sita choklo non abangke hala hai lam kachipinpur abangke kenangsot ke avelo non abangke, pini ke, pini arni abangke dak Sarthe Phangcho alongle, Chiring Koirasi alongle along pen, laso Bhagat asangho lapen Chauhan asangho, anparta alanglitum adon rat atum aphan pini abangke katharli asai angdeng abangke chunbetlo. Laso ning karong, hem paruvang pule ning karong kali, non ta klardak alamlo. Setame ilitum Karbi akhei alongle ingbodet pen non puthot kachelongthu halaso ning karong ning kereng me labangso pensi pini ke laso amei phalo, la ithelo lapen theni abangke ilitum chesonglo lapen arjap thiplo, ilitum chepatinte pulo tangte ilitum akemang kepachun un pu pini laso angthek pangklanglo. Lasi kachesong pen chunche pu abangke ilitum kadokave ta la mathathedet nangji. Lapen pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along kangni atum aphan tame choro pajirlo. Abinong et ke alanglitum keklem nangji arpulo lake. Alanglitum pini ning reng mereng do pen keklem pohormu kalilo lake keklem nangji arpuveklo. Sitame keklem nangji arpuveklo puvoiphit sitame klemdet apot lake choklo, mesenlo, chorolo. Itum ahin pen abangke. Lapen dak dolang, Tebok Terai la Sarthe Phangcho alongledet pu kali, Tebok Terai dak kapajok nangji lapuson alongle dopiklang. Ha Diphu rongsopi amat dak dolang. Karbi atum pini apota che-otdong, ne longlelo pu alam chipuchot seta hadak kacherai mate dokhol pu abang, kacherai abang lake komatne keche asosi pini ta hadak do, lapuson dolang. Si keklem nangji dopiklang, voiphit seta pini abangke ethevet le pini jasemet Karbi Anglong arat abangke ilitum ning reng mesen pen donang. Ilitum kachesong ase angtong abangke pini Karbi Anglong Autonomous Council ta arjulo, arju nangkoklo, pen chun chundetlo. Lapen lapuson ilitum kachepajok nangji athai dolang apot chesong nanglang lapen pichun nanglang. Lahelo. Lasi pini laso ajoine si pini dak pherangke amei phalo. Lapen kaprek kaprek alam kethan kapajirmiji dolang, lasi amen asong amen ta pupedetpo, ilitum kangni atum do, lasi anu kaprek atum. Ningkan 30 sose non heta alangli Ingti sangho pulo, ningkan 30 sose labangso Karbi alongle, komane aphangcho hem alongle ke-endet pu abang kali, kithidet pu kali, jasemet abangke Karbi alongle si kithi, Karbi alongle si kacherai bor-i pu halaso isi aningpung pensi Karbi Anglong akangpi pen rat thurpaklo, Karbi chepathe, Karbi kachesong, party song dhorom chibupepin pensi arjap nangji pu halabangso kachesong pen pini kechengsi ilitum angthek kachetheklong ke hai angthek kachetheklong pulo tangte halabangso la non pini eviction keklem kechundet halabanglo. Lapen halaso along ma jasemet abangke kejok van lapu ta kalilang, lapen le kechok dedi pu ta kalilang, puvoiphit pusitame Karbi Anglong along song hamphang do-an, komane kachesong nangkelidun un-e atum ta dolo, komane nangkedunde atum ta dolo, komane ke nangkasorsa dun atum an dolo sitame halaso abangke alanglitum nangkerui dopo pu ta halabang nelitum thelo lapen alanglitum an chorolo. Lapen anpar tangte Karbi Anglong along prekjam asong along hamphang along keklem, rat chari asong along keklem abang pupi do-an aphan tame lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum an sitame nelitum ahin pen abang isi akero abang pilo. Lasi Sitame ilitum ke pini alanglitum eviction klemdetlo, chorolo alanglitum aphan. Pini eviction klemdetlo, chorolo, lapen archo ta archolo, lapen pathe ta pathelo. Sitame penap penapdik pen keklem kedam nanglang dopiklang, hala jongsi keklemkle angthek theklong pulote itum ke jonglipo, ningjelipo, kether ma ketherji, kopima karbokji, kachiningje meme henono kachipuk hala abangke chipu nangkokpo. Athe pini ilitum lang nang pulo tangte, non pini dak Sarthe Phangcho alongle along abangke laso aphan det ke ningkan 30, isi pen abangke therak meme. Katherak meme abangke pini Karbi Anglong along non jongsi longle langlang pulote langkangpi pen ke Karbi Anglong aphan ke pini longle nangcherai thiplo. Pini dak lang nang pute Vothatlangso along ke pini Vothatlangso ke hap phusar phisar ni pen alun lam do-et alongsi pini Vothatlangso ke pini Karbi Anglong ali pu nang pu nang nangchengtanglo. Pini ke Phelangpi along ta pini departmental along, alongle mukha along apirthe pen cherai chap hala puson dotanglo. Lasi ahokpet ke la non edonvet alongle apharman si ilitum kehaitang ningkan ko-an tong ne sitame halaso abang pat la edonvet ajoine eviction kapachun-ik thedet ke hala ke isi pen ke therak ta meme, ingring ta meme. Sitame punon punon ta chundetlo, halason thotsi non dak lang nang kule Sarthe Phangcho ahet adung het tame hadak Sitaram Pal pu do, hala ke Chandra Singh Dera, mate Chandra Dera alongle hala dak chirikep sose, halabangso alongle alangli dak Sitaram Pal tame cherai bor-idet. Dolang ladak labangke, la non Sarthe Phangcho alongle adung hetlo. Hala dak hetsi Sitaram Pal pu do, hala Chandra Dera alongle hala si cherai bor-idetlo. Lasi laso abang ta tongsokot pen ke alanglitum abang eviction abang klem serak nangpo, athe lake Karbi alongle vek. Lapen kachesong abang ingtontelo. Lapen anparta la Sarthe Phangcho alongle pen jongsi itum aphrang damchet lang pulo dak la Jiriso along ta do, Langmepi kedam tovar akung. Hala dak ta departmental land, hala dak ta soil alongle do, hala dak ta angtan pen keche ke, kebe aso atumsi, hadak ta halaso alongle along cherai bor-idet penang anadang ajam hadak dokok lasi, hala tame eviction abang non amat klem serak nangpo, athe aron ri pen si ladak kedo. Halason thotsi pini non lang nang pulo tangte dak Phelangpi Tharve Hidi adunglo, dak la hospital adunglo, hala dak het tame dak la Kheroni Girls School alongle do. Hala Girls School alongle along kacherai bor-idet abang ta hala tongsokot pen eviction klem serak nangpo. Ilitum pini lang nang pulo tangte Karbi atum kedo kethak adimlo pulo tangte Karbi pulo jonghe selen arli hinglen jonghe kachiru kacharnap tame Karbi ajo pen eviction klemdetji. Aron ri si kedo. Halason thotsi konatsi aron ri kedo ma hala dak abangke klem nangpo jasemet bela si. Keklem nanglang dolang lapen dele kechokdet kechundet lapu ta kali. Lapen anpar abang tame ilitum rolo pathelo alangtum chorolo sitame penap penapdik pen jongsi keklem kapangkre jongsi dokok pulo tangte hala dak ke kachesong ingtonte kedamtang arni pen kosonsi konatsi kachesong angdeng angdeng kedobom ma lasonsi kevangjilang arni ta kachesong angdeng dengponbompo, athe jasemet ke la PGR VGR kachesong. PGR VGR kachesong ke non anta ke Karbi Anglong Autonomous Council keklemji angring itum theklonglelang. Lang nang pulo tangte hadak VGR along abangke non anta notice kipi ke helopik alamlo. Non anta circle office atum aphan, circle officer atum aphan ta non anta thangnat isi alo kapajirdam kapalidam halason itum theklonglelang. Lasi tarambomlo, non abangke Karbi Anglong along abangke Karbi si kachepathelo, longle alam ke helo kapadusilo. Pini border along lang nang pulo tang Meghalaya along ta itum isi border alam ke longle alam ke. Pini Meghalaya along ta itum longle alam ke. Pini dak inter district along ta hala dak border along ta ladak ta pini Vothatlangso sonson ke pini ke Karbi Anglong kali pu nangpu-et tanglo. Pini son dak Phelangpi along tame ta forest bojar an ta penang an nangkepet sangti nangkephur nangkanghu Karbi Anglong nangkepet hason theklong tanglo si. Longle alam ke helo kapadusilo apot abangsi jasemet pike Karbi si kethurlo lasi halaso Karbi karjap kethur along abangke erset prungset akachesong kedovekji lake aphong aphong tarambomlo. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan tame pini alangtum kero pen ning kapathe pen kosonsi itum ser apoho pen karvakji aphan kachesik ma, kosonsi nelitum kapathe manpeng kepiji aphan kachesik ma, halaso amanpeng ilitum kapajir kapathe alangtum manpeng kipi kevangjilang arni ta alanglitum laso ateng pen isi positive mate kemesen angthek kapadoji pen keklem kedam masi ning thelo. Lapen anpar abang ta jasemet pen ethe neli ahin pen kipu kangtung pen Karbi Anglong along jasemet pet abangke ilitum ke non ahokpet abangke Karbi atum cheparoka athai nahok ta ave. Jat ahin ta ilun alam pen chenglok pirthe longle phelang jakong horang nahok ta ilitum cheparoka athai ave tame Karbi atum kachesorsa kachejong. Non bisar alam laso along Karbi chepathe nang pu labangso kachesong along. Halabangso kachesong along kalili kalanglang ma komane ke methang jongjong ale aphan tangho. Komane ke ha kaprek asong kesengji tangho. Ha komane ke tangka endet tangho. Halatum ke bang methang jongjong ale aphansi kachesong prekjam lapuson kachesong kachiputot hala kacharbok halaso abang ta penang do. Lasi halaso abangke nelitum kaike ta pubomlo. Pini Ilitum langnang pulote laso kachesong angthun dokok ajoinesi pini Sarthe Phangcho alongle ningkan 30 pen ke-un-e angdeng ta pini laso angdeng nangchundetlo pen pini alanglitum dak Phangcho hemlo mate inut Karbi atumsi halabangso alongle abangke pini chelonglo. Kangbo tang alongle si chelonglo. Apotsi hala abangke itum langnang pulote isi pen abangke ning aronglo. Hala asonthotsi ilitum pini jonghele jongjong ale aphan putame pini angdeng dak theklongbomlo. Pini jonghele komane tangka endet, jonghele pini komane party amahang kapathekji, song amahang kate meme henono, jonghele ningje puvoiphit tame jasemet kachesong angdeng ke theklongbomlo. Lasi hala kaningje kiputnei pudun tot kaningje tot aning kachepaheno atum an tame alanglitum ta ning chirui donoi pusi itum choningri kangtunglo. Ning aklong pen alangtum mane ning chirui do-ikra halabangso kachesong along jongsi ilitum along konane kechokche kelele dokok pulo tangte nangpakengnoi, vangnoi, alak nang-arjapnoi, alanglitum klem rapet dam rapet pen bidi sore son suri do-an tame chethan chimum pensi keklem kedam kapangdang-ik pon-e aphanta nelitum chovar chon tovar chonang-ikpo. Lasi kechengsi kehai angthek ke lalo, lasi angthek abang theklonglo. Asonthotsi Karbi Anglong kangpi ta kachesong lapen ining klarsap pen jongsi kachesong pulo tangte ke-un-edetji ason ke thangnat ta nelitum along ave, lapen unvekji lapen chunvekji lapen kevangji lang arni abang na Karbi Anglong arat ta ansose si halabangso isi atomon keme nangkejabi aphan abangke rat abangke thurpo lapen nangbarpo pusi. Dokterai alom alamlo, dak Phelangpi alongsi non dak akisung alamlo. Non Sarthe Phangcho alongle asonthot pini non langnang pulote dak la Sitaram Pal Chandra Singh Dera alongle ta cherai bor-idetlo. Pini dak la Kheroni Girls School alongle dong cherai bor-idetlo. Departmental and Soil Conservation alongle hala dak cherai bor-idetlo. Asonthotsi dak ilitum along theklong ex VDC chairman akehai dak la Dhonsing Dera. Dhonsing Dera alongle tame ladak la Phelangpi krongthom alonglo, la Daily Bazar la Phelangpi ahithi along mat ke, ladak mat ta hadak kaprek prek akeche atum si dak longle abang cherai bor-idetlo. Pu halaso abangsi ahokpet abang court pen ta case kehai-etlo. Hadak court pen ta case chedan-et kehai tanglo tame non anta halatum aphan kephlungji kethurji aphan ke non an thangnat ta angring abang avelang amatsi bangsi non ladak ta cherai bor-idetlo. Lasi halaso along kala kadokave jokjak la non akisung angdeng angdeng do-an abang nelitum abang chethanlo si halaso abangke Team Karbi Anglong atum abang jasemet pet council kachari atum abang tongsokot pen laso abang klemserak nangpo, athe jongsi ilitum ke kachesong angdeng abang dengponbompo. Non ili jasemet hala aphrang kachesong angdeng, hala asonthot angdengsi non niphai isi hini ke Hanjanglangso along itum nini apharman chesongpo, lapen det niphai 10 pen 11 abangke Denar along chesongpo, lapen pho throk abangke Howraghat along chesongpo, lapen lapusonsi Manja along tame itum niphai 20 along chesongpo, lapusonsi itum kachesong ke angdeng lasi dambompo. Lasi rat kacheparju, rat kachepater amei abang lapusi dam-ikbompo, lasi tongsokot ladak tong laso akisung pen pini kejok along hala kejok arni abangke ansi akisung alam kachethan along pen avarsai along puthot rat aphan abangke laso abangsi pachinilo lapen Team Karbi Anglong lapen jasemet council kachari atum aphanta laso abangsi aphong aphong so choningri pon thule thotlo. Hala. Pini jasemet nangtum aphan nangchophap ateng pen nangtum kevang apot nelitum puthot nelitum pen tame nangchoro parpiklo. Si jasemet pet nelitum pen pini labangso Sarthe Phangcho alongle mate amenang apharman laso alongle kachelonglok abangke nelitum sitame ning chingsamlo. Lapen pini Karbi Anglong alongri arlo badu a-Karbi non amenang apharman kachehang along kechundet mate chepalonglok thek abangke lake ilitum ta, ilitum amenang apharman kachepalongdun pu aphon pen ta chemathalo. Pini Sarthe Phangcho pu kali, kaprek kaprek amonit jongsi lapuson do pulo tangte alanglitum akemang mate alanglitum labangso apharman kachehang along sitame ilitum apharman kachelong ateng labangke. Athema ilitum Karbi pusi itum kachipulo. Karbi pulo tangte ilitum ke lake chephlak athai bipinlo. Ilitum Karbi kur pho-an abangke lake ning isipet kedo nangji mate la do thek nangpo pu labangso athepi si ilitum matha thepi nang apotsi labang ilitum tame pini arni abangke isi angdeng akachesong mate rat asik angtong abangke pini Karbi Anglong Autonomous Council atum arju nangkok ajoine pen labangso apharman ilitum apharman abang chelongloklo labang ilitum ke alangtum sitame lamthe isi kachoro abang ilitum pajir ingtung Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan. Choro parpiklo alangtum sitame. Lapen non mo pen ilitum aphrang jong sitame ilitum ke-ongrung ajak Karbi Anglong a-issue mate Karbi Anglong along kedo akisung aphuthak sitame chepaklanglo. Tebon sitame neli ahin pen kepu kangtung abang lapulo, je Karbi Anglong along jasemet longle phelang ahemphu ke lake Karbi Anglong Autonomous Council amena amat. Lasi lapuson akisung abangke lake pini Sarthe Phangcho along, alongle longdet lapu kali. Lasi nelitum pen abangke lake rat asik angtong kapeleji pu along abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen sita non ephrang kevang kelang arni sitame arju nangji. Pini kopi apot pulo tangte pini Sarthe Phangcho along le labangso along a-victim kali. Kaprek kaprek atum ta dopik. Lasi ilitum kaprek kaprek alongle ta jongsi aron re pen bang nangcherai do, kopine do pulote ilitum labangso alamthe abangke paklangpo lapen aron ateng pen ilitum chesongponpo, halabangso kachesong atum alangtumsi pachu nangpo labangke alangtum arpulo lapen labangso arpu abangke alangtum dengvek nangji. Athema lake rat asi angtong pen nang. Lapen neli pading-o-e, kevangjilang apor setame non Sarthe Phangcho alongle ka-eviction asonsi pini mo pen chethanlo, Karbi Anglong arat atum akemang jasemet pet kopilo. Ilitum labangso alam ke nangkeklang konat penlo pulotangte labangke jasemet PGR VGR alongle helo, lasi haladak ta unconditionally piloma Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke lake amenang alonglelo pu chematha pen PGR VGR alongle setame tongsekot pen tharli ponlo pulotangte Karbi Anglong arat ke lake Team Karbi Anglong achethe peding nangpo kake me itum hang taram verji. Lapen itum klardak pen kaningje kangtung mate nelihin pen kake setame ningjever, Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong atum nelitum kachesong atum aphan nangtum ahotur pu nangcheman nangchekamri. Neli nangchonri kangtung ma la nang hotur pu nangchekamri muthe nanglitum kachechar damde adim nelitum nangpachechardunlo, nangtum keklem asai kedengpon mate keklempon abang nangtum klemponbom lalo pulotangte ilitum nongsi chingrupet det longri aphan raikom ponlo pulotangte ladak ke Karbi akhei si kachingthurji, Karbi akhei si ladak abangke kapaphrang unji. Lasi nangtum hotur abang chekamri lapen kevangjilang arni setame nelitum nangchoningri ateng pen nelitum nangpaklangpon ateng pen nangtum longle ahemphu chekrong pemenon, PGR VGR alongle setame nangtum eviction peprapnon, lalote ilitum tangte kachesong nangkangtonlo lapen nangtum aphan si kaike tame ilitum hirjume ra Karbi Anglong arat nanghirjume nangchopiverpo lalo. Lasi am ningje nelitum setame non amat abangke repon ik cheklo.